það jú þannig að, að húsfundir og aðalfundir mm-hmm. eru jú ákvörðunar tæki húsfélags mm-hmm. og þar eru þetta vettfangur eiganda til þess að mæta og, og koma með sínar skoðanir og taka þátt í atkvæðagreiðslu um þau, þau verkefni sem að húsfélag að glíma við mm-hmm. og það eru þetta mjög mikilvægt að fólk mæta á svona fundi því að, mm-hmm. því að húsfélag jú að halda utan um sameignina mm-hmm. og sameignin felst í ytra byrði og, og, og utanum haldi utanum raun og veru heilmikil byrði fyrir hvern og einn eiganda. Mm-hmm.